Ciao bambini! Vi va di ballare con me? Vi ricordate come fa il ditino? Dice sì sì, no no, e poi si nasconde! Rifacciamolo tutti insieme! Con il mio ditino dico sì sì Con il mio ditino dico no no Dico dico sì sì, dico dico no no Ed il mio ditino nasconderò Che bello ballare tutti insieme! Ciao ciao!